bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia, awe ta djobièrnè 4 di novèmber. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, publico grandi a presencia e grandioso apertura di Festival di Buki cu e tema Biba nos Naturalesa. Ademas, den caso Avestruz, cinco sospechoso a presenta dilanti huez relaciona cu e asunto di tereno erfpacht cu despues a worde bendi pa 3.5 miyon dollar. Tambe, Awe a duna inicio n'e Aruba College Fair. Studiantenan a acudi masalmente pa haya informacion di e studionan avansa. Ademas, e aña aki e Conferencia Climatico di Nacionnan Uni, esta cop 27, lo concentra riba e lema Cumpliendo cu Poblacion y Planeta. Y den internacional, organisacion UNHCR a acudi na Venezuela pa asina yuda migrantenan venezolano ku ta pegá na otro pais. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Un rato pasá a tuma lugar e apertura di Festival di Buki pa Mucha 2022 den kuadro di e selebrashon di e 30 aña di e evento, pues un aktividat ku tur mucha tabata spera. A habri e festival ku un show spektakular ku Telaruba a transmití ku bailenan, presentashon di outornan ku lo presentá nan bukinan na e muchanan durante henter e siman binidero. Ademas a estrená e jingle nobo dediká na e festival di buki ku e tema Biba nos naturalesa. Mi ta contento cu nos ta na un otro apertura di Festival di Buki pa Mucha, e aña aki celebrando 30 aña. Lesamento ta algo cu mi mes ta gusta, desde cu mi tabata chikito y awo ainda. Pasobra ora bo lesa un buki, bo ta bishita lugarnan cu otro forma bo no ta logra bishita. Y e tema di e aña aki ta Biba Naturalesa. Naturalesa ta algo otro cu mi ta gusta masha hopi mes. Cana mainta trempa na e naturalesa, mira naturalesa, e ta relaha mi. Y na Aruba nos tin hopi beyesa natural. Ta nos mester busca nan pa nos por disfruta di nan. Mi ke gradisí un i tur ku a hasi e siman aki posibel un biaha mas i mi ke deseá bosonan tur un dushi i eksitoso siman di Festival di Buki pa Mucha di 30 aña. I pa mas informashon tokante e aktividatnan den siman binidero tantu na Biblioteka Oranjestad i San Nicolas, por bishitá e página di Facebook Festival di Buki pa Mucha. I awe tambe a duna inisio na e Aruba College Fair ku despues di kuater aña sin ku e evento a tuma lugar. Studiantenan a akudí masalmente den buska di tur informashon tokante un studio avansá o sea na Aruba mes òf den eksterior. Aruba College Fair no ta solamente pa haya informashon di e studio, sino tambe pa vários kompania lokal ta brinda e oportunidat pa eksponé kuponan ku ta optenibel i ku por duna e studiante un chans pa traha òf hasi un eskohensia den kual tipo di estudio ku nan por kontinuá pa traha den nan kompania di e partisipantenan. Aldrich Werleman ku e detayenan. Aruba College Fair 2022 a cuminsa awe cu un sala completamente yen di studiantenan cu kier haya tur informacion tocante un continuacion di un estudio avansa cerca scolnan participante na e College Fair di varios parti di mundo, como tambe di scolnan local cu ta ofrece estudionan cu por haci aki na Aruba mes. Nos ta caba cu tin hopi studiante den sala, nos ta contento cu e scolnan secundario a coopera hopi bunita cu nos, y caminda cu nan bin den grupo, gruponan grandi, hunto cu nan docentenan, pa por asisti durante e 2 dianan aki. E studiantenan ta activamente y a caba papiando cu e representantenan, buscando nan informacion. Nos tin scolnan di diferente pais, entre otro Hulanda, nos tin di Suiza, nos tin di Merca, di Canada, di Costa Rica, di region Caribe y naturalmente di nos mes pais Aruba, cu ta ofreciendo studiantenan tur informacion di ki programa nan ta ofreciendo nan y kico nan por spera como studiante na scol y den nan pais y den nan ciudad. Dus esaki ta informacion hopi importante pasobra mañan nos ta ripara cu studiantenan ta haci hopi cambio den estudio y esaki tambe a costo di e debe cu nan ta crea door di a tuma un escogencia robes pa e futuro. Y Aruba College Fair ta juist e, bo por bisa, e vehiculo cu ta yuda studiantenan tuma e decision corecto pa e futuro y evita e problema, no solamente cu lo por demotiva pa nan sigui na estudio, pero tambe cu lo por crea un debe innecesario pa nan mes cu mañan nan tin cu bay paga back y toch nan no tin un papel pa mustra pe. Tur ta importante, bo tin cu prepara bo mes pa brinda back bo aporte na pais y atraves di preparacion, sea di college, sea di universidad, bo por a contribui back na final, ora bo termina e estudio, mas claro, na mihor manera posibel na nos comunidad. No ta scolnan so ta duna informacion riba e curiculo di estudio, sino varios compania ta haya oportunidad den Aruba College Fair pa ofrece studiantenan cu kier haci otro escogencia cu sigui studia, manera experiencia den mercado laboral. Nos tin hopi instancianan cu no ta necesariamente instancianan di educacion, pero cu ta ofrece studiantenan un perspectiva di futuro. Manera si un studiante, no ta necesariamente un studiante cu bay sigui un programa universitario, pero si nan kier busca un otro opcion cu ta pas pa nan futuro. Nos tin companianan tambe, manera nos tin web, nos tin hospital y esakinan ta duna studiantenan tambe un idea kico nan por spera of kico nan tin cu bay studia pa por traha den un cierto industria asina. No perde e oportunidad unico aki di sigui un estudio avansa via Aruba College Fair. Mi kier invita tur studiantenan di nos scol secundario pa por fabor pasa na Aruba College Fair, no solamente scol secundario, pero tambe di tur otro, por ta hasta bo tin personanan cu ta trahando caba, cu kier busca un masters of kier cambia di richting, pa bin busca informacion, pa ora nan ta asina bon prepara pa por tuma decision. E evento aki ta awe 4 di november y mañan 5 di november, di 12 or pa 6 or di atardi. Nos ta spera boso. Bini. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y den caso di corte, diahuebs mainta a sigui trata e caso di Avestruz, unda a continua riba un otro fase di investigacion di e proyecto Damira. Acusado di e caso Avestruz, esta Benny Zievinger, a comenta cu un biaha mas hues a bolbe cuestiona e proceso cu ta sigui ora di otorga tereno na Aruba. Ademas, el a agrega cu e mester recorda hues y fiscal pakico un caso ta strafbaar y pa otro caso cu tambe no ta strafbaar. Y asina el a splica mas. Mi tin cu bisa cu e tratamento sigui riba un otro fase di onderzoek, un caso, den caso aki Damira. Mi mes persoonlijk no a haya hopi pregunta di hues ni di fiscal. Paso mi ta comprende cu e preguntanan ta bin, e mesun tipo di preguntanan. Di con mi ta firma un verzoek, con el a cana na DIP, kico ta beleid, etc. Kiermen, mi ta supone cu p'esey no a mi hopi pregunta. Interesante si ta ta cu fiscalnan a keda hamer ariba cu bo mag bende aandelen of bo no mag bende aandelen, pa cuanto placa bo tin cu bende aandelen of pa cuanto placa bo ta kier cu bo bende aandelen. Y cierto momento mi mester a splica e hues y recorda e fiscalnan cu den casonan aki nan ta acusa. diferente personanan ku a haya un tereno riba nan kompania, no ariba nan nòmber persoonlijk, i nan sierto momento a haya un oferta pa otro hende kumpra nan kompania i nan no a rechasá e oferta aki i a bende nan kompanianan den aandelennan ei. Anto loke mi a splika ta ku kon por ta ku fiskal OM ta akusá e personanan aki di a hasi esei, anto siman pasá mi ta haya un karta di Openbare Ministerie ku ta bisa mi ta seponer bo aangifte pasobra mi no ta mira nada strafbaar den dje. Ke men, m'a puntra fiskalnan pa splika mi e kos ei, dikon esakinan si bo ta haya ku e ta strafbaar, anto e otro kaso ku ta mesun kos, as a matter of fact, si bo bai den e detayesnan ta hopi mas pió, ku nos ta bai bende nos aandelennan i nos ta pidiendo diesshete miyon dòler pa esaki, i den e kaso ei Ministerio Públiko ta bisa, No, no tin nada malu einan. Pero den e kaso aki sí bo ta bisa ku tin algu malu i hendenan ta wòrdu vervolg. I den e henter proseso ei ami tambe ta wòrdu gesleep komo minister, mi tambe ta wòrdu vervolg den esaki. I ora nos bolbe, Demp ta informá ku Airbnb no ta kontribuí ku nada pa e kaha di gobièrnu i pa ku esaki lo introdusí un lei nobo. Miéntras ku e Vacation Rentals Professionals of Aruba tin un otro opinion riba esnan ku sí ta kontribuí ku gobièrnu. Riba loke ta trata Airbnb. Nos ta bek mesora, keda ku nos. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania. Financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Aruba College Fair ta bek y lo tuma lugar kuater y sinku di november den Renaissance Convention Center, diesdos or di merdia pa seis or djatardi. Colleges, universidadnan y institutonan prestigioso lo ta ei for di Europa, Canada, Merca, Latinoamerica, Caribe y Aruba pa duna bo informacion y contesta bo preguntanan pa abo por kies kico y unda pa sigui studia y guia bo pa un carera cu ta pas pa bo. Paso e futuro ta di bo. Pre-benta sinku florin y na porta dies. Registra awor riba arubacollegefair.com y sigui nos riba social media Aruba College Fair. Ya cu bo scohe pa bo participa gratis. The future is yours. Aruba College Fair. Gana premio instantáneo kada siman LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl, eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na punto di benta partisipante. Score more goal with Gillette! Pa mas informashon bishita Facebook page di Compra Limited. Tin diferente plataforma ku personanan por usa pa verhuur nan propiedat i esunnan mas grandi i aktivo na Aruba ta Airbnb. Luan Gomez Pieters di Departamento di Impuesto a komentá ku gobièrnu di Aruba no ta risibí nada di Airbnb. Ademas el a agregá ku lo bin un kambio den e lei pa asina por tin un repartishon ku mas balans pa asina gobièrnu por haya un parti di esaki. Komo tambe el a informá tokante un kampaña nobo esta registrá promé ku nos presentá i asina e ta elaborá mas. Nos tin diferente plataformanan ku un persona ku tin un kas òf un turista òf un hende ku ta biba afó kumpra un kas aki na Aruba por usa diferente tipo di plataforma pa verhuur su propiedat. Un di nan ta Airbnb. Esun di mas grandi cu ta activo na Aruba ta Airbnb. Pero bo tin bookings.com, bo tin otro tipo di plataformanan tambe. Airbnb ta un plataforma caminda cu bo por bisa: "Esaki ta mi propiedad, mi ta duna bo pa abo verhuur pa mi namens mij." Dus e convenio cu tin cu Airbnb ta cu nos por yega na un cooperacion pa asina ey nos por haya informacion di esnan cu ta usa e plataforma y nan pa verhuur nan casnan. Si mi wak loke nos team di registracion ta haciendo ariba e tereno di toeristenheffing, te cu awo, te cu september, nos tin 109 contribuyente den toeristenheffing cu a bin nobo. Dus nos lo tin 109 propiedad cu no ta paga toeristenheffing cu ta pagando awo of cu a registra te cu september 2022 den nos sistema. Gobierno di Aruba no ta ricibi nada di Airbnb of nada di esnan cu ta registra of usa e plataforma di Airbnb. Dus esey ta corecto. Cu gobierno no a haya un parti di e entrada ey nan, esey ta berdad. Y p'esey tin un cambio di ley, di legislacion, caminda cu nos tambe haci un cambio pa tin un reparticion un tiki mas di balansa, caminda cu gobierno, door cu tin mester di entrada, extra entrada, si tambe un parti di esnan cu ta verhuur nan cas. Awo, esnan cu tin un cas, un apartamento cu ta verhuur, den weekend, den siman, lo mester sa cu esaki nan ta entrada nan cu mester wordo declara. Awo, Belastingdienst ta bezig a base di informacion cu nos tin, pero nos ta bay anuncia e siman cu ta bin of aki 2 siman, caminda nos lo tin un formulario disponibel pa esnan cu ta verhuur nan cas of apartamento y nan no ta pagando belasting pa bin registra nan mes. E campaña lo yama "Registra prome cu nos presenta". Esaki kiermen cu si Belastingdienst mester presenta, e ora si nos tin un problema. Tanten cu e contribuyente ta bin registra, e contribuyente mes ta bin bisa, of bin registra su propiedad, bisa: "Bo sa, mi ta verhuur mi cas den weekend, pa, esaki ta mi cifranan, esaki, mi tin un compania." So un hende por verhuur pa sobre tin un eenmanszaak, pero no ta registra na Camara di Comercio, portanto no tin un eenmanszaak mes, e ta verhuur como natuurlijk persoon. Tin hende tin un VBA of tin un NV, den VBA of NV tin mas propiedad cu ta wordo verhuurd. Tur tipo di, ban bisa, smaken nan aki nos tin. Cu nos ta na altura di dje. Dus un biaha mas, mi lo bisa, keda pendiente pa e siman cu ta bin, of aki 2 siman y 2 siman cu ta biniendo, pa asina aki nos por traha hunto, pa e propiedad cu ta wordo verhuurd y no ta paga impuesto, pa haya un chance pa bin registra nan mes. Dus un biaha mas, registra, prome cu nos presenta, pasobra e ora ey e situacion ta bira un tiki mas preta. Siguiendo riba e tema di Airbnb, tin preocupacion riba e irregularidad contra persona cu ta huur nan cas of apartamento y no ta cumpli cu belasting. Alex Sibul of Vacation Rentals Professionals of Aruba a comenta cu nan kier standardisa pa tur persona por cumpli cu e regla. Ademas, el a agrega cu no ta husto cu tambe subi e porcentahe di impuesto pa esnan cu ta paga, pero no ta controla e grupito cu no ta paga. Y asina, e ta splica nos mas. Nos kier standardisa na Aruba pa tur hende cumpli cu e regla, pa tur hende cumpli cu e standard. Nos no kier no solamente parti belasting, cu ta un parti hopi importante, pa nos kier tur cos ta competitively friendly, cu tur hende ta on the same level playing field, pero tambe nos kier zorg pa e turista cu yega Aruba haya un lugar comodo y na expectations cu nan tin. Kiermen, esey ta loke VRPA ta representa, pa loke ta stand for. E parti belasting, obviously, ta algo hopi importante, pasobra nos tin hopi competencia rond di full isla y nos tin hopi hende cu ta haciendo esaki riba nan mes, na cas, informalmente, y nos kier zorg pa nan paga mes un belasting nan cu nos, cu nan cumpli cu e deber, pasobra e berdad ta, e ta bira mas y mas dificil ora a nos mester cumpli, nos mester paga un porcentahe, tin hopi chance cu ta bay wordo aumenta, y loke e hende nan cu no ta paga, ta bay keda sin paga, si nada no wordo haci. Y ora, loke nan ta haci ta, nan ta haci un diferencia mas grandi, unda nan ta perhudica e persona nan cu ta pagando, y nan ta duna un diferencia di prijs ainda mas grandi na esunnan cu no ta cumpli cu e ley. Asina, nos ta paga toeristenheffing, nos ta paga environmental tax. Tur luna y y e berdad ta nos kier zorg pa tur hende cumpli cu esey. Tambe tur e casnan cu anos ta nos ta handle y tur e e compañianan cu ta cay bao VRPA mester tin e seguronan necesario y cumpli cu cu e cierto standards. Lo ta ideal pa den futuro tin standardsnan mas broad no solamente cu e parti di di toeristing pero tambe cu e parti di e standards pa asegura cu tur hende cu yega Aruba keda na un vacation rental tin e minimum requirements pa ta comfortable y tin un bon stay. Nos vision ta pa Aruba tin o ta conoci como un destinacion cu tin bon vacation rentals. Pasobra e no ta djis cu ami ta competi cu otro compania cu tin vacation rentals na Aruba, pero e ta anos como vacation rentals di Aruba ta competi contra vacation rentalsnan di Republica Dominicana, di Puerto Rico, di Jamaica, di Kòrsou, di Boneiru, pero nos kier pa Aruba tin un bon high standards di vacation rentals pa asina nos por competi y nos wordo reconoci como un isla unda bo por bay cu famia, bo por keda na cas, bo lo por tin e bon servicionan cu y toch bo ta den un safe environment cu bo por explore rond. I den otro tema, durante rueda di prensa di e fraccion di mep, parlamentario Alvin Molina a trece dilanti su preocupacion encuanto e bevordering. E parlamentario a indica cu aki ta papia specificamente di e caso di colega cuerpo policial Tony Yearwood cu ta den busca di su salud pa motibo di un warda di polis no adecua y e ta elabora mas. Testnan a indiká ku e schimmel tiponan peligrosonan ta eiden. Dòkternan a bisa ku e schimmel ei por kousa kanser. Pa kolmo, Tony no ta e úniko ku a sufri e konsekuensia aki. Tres polis a haña e mesun kanser aki den nan garganta. Kuater polis a haña kanser den tripa i un otro a haña kanser di sanger i di weso. I tur e polisnan aki a traha den e mesun edifisio na Wilhelminastraat. Esaki ta un prueba? Koinsidensia? Tony ku su 35 aña di servisia, lokual e mester ta hasiendo awor, lokual e mester ta focus riba dje awor, ta ehersiendo su funshon, liderando su distrikto, guiando su koleganan yòn ku tur e eksperensia ku e konosimento ku e tin. Pero no, en bes di esei, e mester perde su tempu, kunsumí su kurpa, hasiendo su mes mas malu, bringando pa su derecho pa bevordering, un dor di un dienstongeval. Kon esei ta posibel? E mes tin e boluntat pa usa e salud ku asina valioso ku el a lucha p'e pa e por a logr'é na servisio di su pais. E meresé di risibí e mesun servisio i onor aki bèk. Nos no mester laga hende onesto, trahadó, keda insatisfecho. Esaki ta djis un di e kasonan lamentabel ku ta pasando na Aruba i mi tin ku bisa si mi ta kontento ku nos minister di Hustisia na vários okashon no solamente ta vosiferá pero ta demonstrá tambe ku e tin bedrijfsvoering haltu riba su lista di prioridat. Loke si mi a y lo sigui urgi Minister di Husticia y full Gabinete, banda di pen, papel, helicopter tambe ta importante pa e trabou pa wordo haci, especialmente enfoca riba e parti di personeelzorg, e cuido di personal. Mas cu cualkier otro topico, ta nos hendenan cu ta dunando e servicio na pueblo, nan ta esunnan mas importante pa duna atencion y eventualmente na bienestar di nos tur cu ta biba aki na Aruba. Y un djis aki Minister Ursell Arends ta wak bek riba un exitoso luna di adulto mayor. Tambe algun pais den Caribe kier a experiencia con Aruba ta procesa pa crea un otro pilar economico cu ta agricultura. Keda cu nos. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. The cash is back! 8000 dollar na premio ku 50 ganadó tur djadumingo na Stellaris Casino so! I bo sa ku abo por gana mas ku un biaha pa ora? Hunga i akumulá teket tur dia! Mas teket bo tin, mas chèns bo tin pa gana pa ora! Pa mas informashon pasa Stellaris Casino VIP booth. Hò bo! Ku Stellaris Casino sí mi ta gana! Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. A proklamá e luna di òktober komo e luna di nos adultonan mayor. Un adelanto eksepshonal a wòrdu hasí pa loke ta trata e vishon i maneho na e bienestar di e grupo den nos komunidat ku a lanta nos, esnan ku a aportá grandemente na e fundeshi di nos pais. Pa klausurá e luna di adulto mayor, Minister Arends ta manda palabra di gradisimentu na tur adulto mayor, nos baluartenan, fundashonnan, grupo di bario, organisashonnan di sektor públiko i privá i sin lubidar tur boluntario ku ta atendé direktamente ku nos adultonan mayor. Durante fule luna di òktober nos a bin ta selebrá nos adultonan mayor. Un luna ku ta dediká na e grupo di nos komunidat ku a lanta nos, esnan ku a aportá grandemente na e fundeshi di nos pais. Awe nos ta gosa di e rikesa ku nan a konstruí pa nos, nos hendenan, nos herensia. Awe, danki na nan, Directie Ouderenzaken ta un realidat. Einan lo por enkontrá e helpdesk, unda informashon ta aksesibel ku prioridat riba kuido i bienestar di nos adultonan mayor. Tambe pa reinforsá e kompromiso ku nos tin ku nos pioneronan mayor, konhuntamente ku Club Kibrahacha nos a bin ta reinisiá e telefon pa adulto mayor, 125, ku e slogan Mi ta inkluí, paso tur hende meresé di sinti nan mes balorá den nos komunidat. Nan konosimiento i eksperensia lo sigui guia nos, pa awo i pa semper. Mi a atendé diferente charla informativo unda mi por a duna oido i stimulá e partisipashon di nos adultonan mayor den e proseso. Ta importante pa skucha e pensamentu i e preokupashonnan pa asina nos por ta sigur ku e maneho ta basá na nan bienestar. Na tur adulto mayor, tur baluartenan, fundashonnan, gruponan di bario, organisashonnan di sektor públiko i privá i sin lubitá tur e boluntarionan ku ta atendé direktamente ku nos adultonan mayor, danki! Danki pa hasi e Luna di Adulto Mayor un éksito, yená ku aktividat i informashon i mas ku tur kos, danki pa tin e kurason pa atendé ku nos pioneronan. Komo Minister di Asuntunan di Adulto Mayor, mi lo sigui enfoká riba desaroyo positivo i e partisipashon aktivo pa nos adultonan mayor. Recientemente organisacion di Ouderenzaken a organisa un charla dedica na nos adultonan mayor na Aruba. E charla aki a pone e enfoke riba e topiconan di demencia y malesa cronico y tambe pa scucha loke e adultonan mayornan aki mes tin di bisa ariba e topiconan aki. Jeffrey Matos di Directie Ouderenzaken ta splica mas. Directie Ouderenzaken ta organisa un mainta informativo pa adulto mayor. Awe a escoge pa e topico demencia y malesanan cronico. Ultimo simannan durante luna di october cu ta luna pa adulto mayor a organisa varios di e tipo di charlanan aki. Awe ta e ultimo, awe ta e clausura y mi ta kere e meta cu nos kier ta pa informa y educa nos nos adultonan mayor riba diferente topiconan, pero alabes mas importante babu ta scucha di nan tambe, kico ta nan deseonan, kico ta nan incertidumbrenan pa cu loke ta trata e diferente temanan cu a wordo presenta. Y mi ta kere esey ta e meta cu e Directie Oudere Zaken ultimo luna a organisa diferente tipo di encuentronan aki y pa nos por haya mas informacion. Y mi ta kere bo por mira un sala completamente yen, ke men tin un necesidad grandi pa e tipo di encuentronan aki y mi ta kere esaki ta e comienzo y mi ta kere e departamento di Ouderenzaken lo mester bay sigui evalua. Kon pa sigui stimulá tipo di enkuentronan asina pa nos adulto mayor. E departamento y Directie Ouderenzaken den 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 práktikamente kla pa wòrdu dus dus bira operashonal. Tin hopi algun algun rekisitonan ainda pa finalisá, pero esei ta un di e tareanan primordial ku e Directie lo bai manehá, informá. Ta bai tin un helpdesk kaminda ku e grandinan por haya informashon y kaminda ku tambe for di e informashonnan nos por sigui organisá tipo di tipo di enkuentronan asina. y pa bo haya mas informacion pa bo por sigui hiba un maneho hunto cu e adulto mayor. Dus bo no por maneha un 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 departamento, bo no por maneha un un situacion den bo pais sin bo tin e e personanan envolvi den e maneho. Tin asina hopi tema babu cu nos por cubri y mi ta kere demencia ta un di nan sigur. Mi ta kere awe mainta señora Helder di CBS a presenta diferente cifranan ku mi ta kere ku ta duna indikashon i ta duna e konsientisashon na e komunidat pa ku e tema. Anto mi ta kere esei ta e tipo di esei ta e direkshon ku nos kier bai tambe, kaminda ku nos kier trese e stadistika, trese informashon, kaminda ku nos por kompartié ku e komunidat, pero alabes diskutié ku e komunidat tambe pa nos wak huntu unda nos ta yega na solushonnan pa diferente tipo di topikonan asina, den e kaso awe demensia. Minister Ursell Arends a atendé un enkuentro di e workshop enkuanto resilensia di islanan karibense ku ta pertenesé na Union Europeo. Pa Aruba seguridat di alimentashon ta un parti klave pa yega na un e meta di di bira un pais resiliente. Covid diesnuebe a siña nos ku no por keda dependé riba un solo pilar ekonómiko, pero tin oportunidat pa ekspandé riba tereno di sektor primario. Aruba is a very blessed island to be located outside the hurricane belt. Compared to some of the other islands represented here today, we may be less familiar with the challenges of devastation that extreme natural events can cause. Nevertheless, nature is unpredictable. That is why we consistently try to educate ourselves in creating procedures to the safety and peace of mind of our community and also our visitors. But compared to those small islands, perhaps we have um, other pressing challenges. When you look around, you may have noticed that Aruba is very green. Don't be deceived. We re have received um, rain over the last few days. It is very welcome change from the otherwise um, incredibly semi-arid climate. The limited availability of fresh water and our small scale does not make it the most conducive environment for growing things, as in fruits and vegetables or any animal husbandry. However, we have been able to change this situation by changing our approach when creating awareness about our primary sector and its potential for our food security. And not to forget the actionable recommendations presented within the World Bank uh, report back in 2020. But as COVID-19 crisis clearly made it apparent, this makes us incredibly vulnerable to external shocks and it also constantly reminds us that we cannot take our livelihoods for granted, remaining solely dependent on our tourism industry. Fortunately, COVID has also shown us that there is great opportunities. I'm grateful to confirm that the current awareness among the general population has immensely and many house, immensely grown and many households are now also producing for their own consumption. Backyard gardening has not only become a trend, but a family activity that has also been demonstrated to be a prospective means of income for any small-scale farmer or hobbyist. The latter brings me to two keywords that are very crucial: education and collaboration. Fin di siman tambe ta un grandi pa Aruba Lions Club cu e celebracion di 75 aña di existencia, como tambe na rifa. Presidente di Aruba Lions Club, Esther Rubin Ponson, a comenta cu lo continua cu e evento di rifa full weekend. Ademas, el a agrega cu diadomingo, cuminsando for di 10 or di mainta, lo tin e celebracion dilanti Aruba Lions Club y pa cu 6 or lo saca e ganador di premio. Y asina e ta splica mas. Pero nos tambe ta riba caya weekend aki sigur y mi mester invita tambe pa diadomingo awor. Caminda nos lo bay saca premio. Nos lo bay tin un actividad grandi dilanti nos club, caminda nos ta para aki nan, den Engelandstraat, pensando cu nos ta dilanti Eagle Tennis Club. Nos tambe cera caminda, tambe tin un car show dilanti club. Nos tambe tin diferente grupo musical pa anima henter dia. Nos tambe tin for di norte 6 or di atardi y caminda cu 6 or di atardi nos lo bay saca e premio of e premio nan pa tur esnan presente por mira. Esaki ta en conexion cu nos celebracion di 75 aña tambe y nos a dicidi di haci un actividad na culminacion di celebracion y tambe e rifa pa asina invita henter pueblo, henter comunidad pa asisti na e actividad aki. Nos tambe tin coi refreshment, coi come y bin pasa un dia aki na Lions Club y por nos tambe zorg pa tin rifa y nan tambe si tambe keda nos lo tambe tin y nan tambe ariba diadomingo. Dus pasa aki nan, mi ta un invitacion pa tur, pasa aki nan y gosa dia dia, di ambiente di fin di aña tambe sigur sigur. Y televidente, si abo ta gusta of stima pushi, diadomingo awor bo por pasa na Jaburibari 8B, unda bo persona por adopta un pushi. Geraldine Koch di Nine Lives Foundation ta elabora mas ariba e Adoption Day aki y tambe ariba problematica grandi cu Aruba tin di cantidad di pushi riba caya y abandona. Nos tambe tin Adoption Day diadomingo awo, di 10 or pa 4 or di atardi aki na Jaburibari 8B. Nos tin en total 197 pushi. Pesey nos ta urgi y yama pueblo pa pasa y bin adopt mascota nan. Paso pa nos por sigui yuda otro pushi nan, esaki nan mester haya un hogar. E problema riba caya ta cu nos tin mas di 7 mil pushi riba caya. E diferencia entre pushi y cacho ta cu bo no ta wak e pushi nan solamente anochi of mainta trempan. Siendo cu e cachonan bo ta wak nan ta cana riba caya y door di esey bo no sa cu tin asina hopi pushi riba caya. E ultimo 2 luna nan nos ta hayando dilanti porta di fundacion como 7 pa 8 hende pa dia cu caha cu pushi nan cu ta di nan mes cu nan no por afford y ora cu bo ricibi nan, nan no ta steriliza, castra tampoco. No, paso mi ta bisa si bo tin un pushi, mane cu cumpli 6 luna bo mester bay steriliza y no nan ta keda haya mas pushi 3, 4, anto ora cu e caso bira grandi y ora nan ta core busca fundacion pa ayuda. Ta basta dificil, awor aki nos a cuminsa cu nos tin AWA, cu ta Animal Welfare, nos por pasa cas pa cas, e doño nan cu no tin nan pushi of cacho steriliza, nos por busca nan, anto hiba nan AWA, anto ora nos ta sterilizando. Diadomingo awo, mi ta invita e pueblo en general pa bin nos plant sale, nos tambe tin plant sale, y tambe pa bin pa adopta nos mascota. E prome 10 hende nan cu yega a One Love Foundation ta sponsor e adoption fee di e prome 10 hende nan cu bay adopta pushi. Y nan ta bay riba Nine Lives Aruba Foundation of Instagram tambe, nan por haya nos y nan por wak tur e mascota nan cu tin available pa adopt. Y asina nos bolbe cu deporte, Beach Tennis Aruba ta preparando pa e gran evento un biaha mas. Y den segmento internacional, famia real Hulandes a aprovecha cu e tur ta hunto pa haci e sesion di portret familiar. ku ta kustumbrá di saka tur aña. Nos ta e bèk ku muchu mas informe ora nos ta bèk. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Aruba Beach Tennis ta bolbe bek. E evento deportivo mas grandi di nos pais lo ta tumando lugar den e luna aki di november. Pa e motibo ei nos di Telenoticia a a acerca e organisador di e evento Sjoerd de Vries cu ta amplia riba e campeonato mundial di beach tennis mas reconoci na mundo. Tres aña. Tres aña pasá e tabata e último Beach Tennis Open, e evento hopi eksitoso, hopi grandi mes na Bushiri Beach. Anto nos a pensa it's time, it's time to come back. Anto e ta bira hopi grandi, nos tin mas di 1200 partisipante atrobe. Ongeveer cuarenta pais ta bin, Paris ta sorry Brazil ta bira e pais mas grandi cu e mayoria di participante. Pero nos tin Italia, nos tin nos tin nos tin Japan, nos tin Aleman, nos tin Puerto Rico, nos tin Venezuela, nos tin Merca, hopi pais. Anto e ta bira un mix di hende tremendo. Nos tabata tin challenge, Bushiri nos tabata no tabata kla, e tabata na werki despues tres aña. Anto nos a traha duro, hopi bon koperashon ku gobierno, gobierno a yuda nos yuda nos hopi hopi bon, danki DOW pa manda e e guys, guys boso a traha hopi hopi bon un luna i nos a hasi tur kos netjes i nan a traha bon bon. Anto e koperashon ku dip, ku DOW, hopi gradisí paso e evento ta e no ta deporte so. E ta un evento pa entertainment, e ta un free concert, e ta un social event. So nos no tin entrada, nos no ta cobra nada, e ta un evento for free. Ya, p'esey mi ta akinan pa invita tur hende di Aruba pa bin disfruta. Nos tin un siman. Ku entertainment, ku deporte, the best beach tennis players in the world. Nan ta hunga pa 600 mil dollar, anto e no ta joke. It's the, the, the champions ta, ta, ta bin, anto ainda Aruba ta un, un uh, event uh, mas grandi di mundo di beach tennis, anto nos ta hopi orguyoso, nos ta uh, e host di e uh, Aruba Open. Just bin, pasobra nos tin un stadion ku sombra. E stadion ta fit mane 3 mil, 4 mil hende. E ta bira na Bushiri, e ta impresionante. E ta dos piso. Cada dia nos tin live DJs. Beach tennis ta asina, no? Beach tennis ta ku muzik. Semper. E no ta, e, ta, e ta, no ta quiet please. Ah, ah. E ta mane basketball. Ora LeBron James ta tira su free shot, bo no ta bisa quiet please, no? Make some noise! All right? So, that's beach tennis. Anto mi ke invita tur hende pa bin make some noise. I pasando pa kambio klimátiko, un tema basta diskutí den último tempunan aki. E aña aki lo diskutí e tópiko aki entre paisnan ku ta afiliá na Nashonnan Uní un biaha mas den e konferensia riba e kambio klimátiko aki ku ta titulá COP27, ku lo tuma lugá for di 6 pa 18 di novèmber na e siudat egipsio Sharm el Sheikh. Kaminda minister, komersiantenan, aktivista riba e klima i sosiedatnan lo debatí riba e akshon ku ta tumando lugá pa kombatí e krísis klimátiko. Mirando e krísis energétiko kresientemente e konstante destrukshon den e medio ambiente a oumentá den e fenómeno meteorológiko ekstremo. E COP27 ta buska pa renová e solaridat entre paisnan pa asina kumpli ku e poblashon i e planeta. Nos ta kuminsá nos segmento di awe ku un evento ku Rei Charles di Reino Uní a organisá na e Palasio Buckingham pa polítiko i kampañadornan diskutí kambio klimátiko den e preparashon pa e konferensia di kambio klimátiko COP27. Aldrich Werleman tin e detayenan. Rei Charles ta un di e proménan ku a kuminsá diskutí e siman aki di kambio klimátiko, antisipando asina e konferensia Cop 27, un di e plataformanan mas grandi mundialmente ku lo diskutí e tema di kambio klimátiko entre paisnan ku ta forma parti di Nashonnan Uní. Mas ku doshen polítiko huntu ku kampañadornan a reuní na e Palasio Buckingham, inkluyendo Prome Minister Rishi Sunak huntu ku representante di Merka John Kerry. Rei Charles ta konosí pa su dedikashon na e tópiko di klima. E konferensia mes lo kuminsá djadumingu awor na Egipsio, na e siudat di Sharm el Sheikh. Señor Sunak a menshoná den su diskurso ku Inglatera lo sigui ku esfuersonan pa kumpli ku e akshonnan akordá den e Cop 26, aunke Inglatera su presidensia lo terminá e fin di siman aki. As a result of what many of you here are doing today, we're turning the fight against climate change into a fantastic source of new green jobs and growth. By using public-private partnerships, you're helping us to create whole new green industries in areas like offshore wind, hydrogen, and carbon capture and storage. And we're not just that doing that here together in the UK. We're enabling developing countries to build the green infrastructure that can fast track their own way to clean, green growth. Could there be a more inspiring example of business and finance as a force for good? There is much further to go. But as recent events have shown, delivering on the promise of Glasgow is more important than ever. More important because, as we have seen so starkly with the war in Ukraine, it is vital to invest in secure, renewable sources of energy and sustainable food production. More important because every moment we allow climate change to ravage our planet, we will see more human suffering, like the devastating floods in Pakistan. And more important, because if we do not act today, we will risk leaving an ever more desperate inheritance for our children tomorrow. Aña pasá, Inglatera a organisá e konferensia aki na Glasgow i señor Sunak lo representá e pais e aña aki den e Cop 27. Aunke ku na promé instante su persona a bisa ku e no lo atendé e reunionnan debí na e situashon ku Inglatera ta pasando na e momentonan aki. Mester bisa ku el a wòrdu fuertemente kritiká pa esei. Na final di e diskurso di Rishi Sunak, el a rindi un tributo na Rei Charles bisando ku e rei a traha kasi sinkuenta aña inkansabelmente pa haña solushonnan viabel hopi ántes ku e reunionnan di cop di Nashonnan Uní a kuminsá. E konferensia cop 27 riba kambio klimátiko lo kuminsá dia seis di novèmber i lo terminá diesocho di novèmber. E tema di e aña aki lo ta Kumpliendo ku Poblashon i e Planeta. Aldrich Warleman, Telenotisia. I den nos segmento internashonal, organisashon ACNUR ta koordiná ku Venezuela pa asina yuda ku e situashon ku e migrantenan venezolano pegá den otro pais. Ademas ta revelá e yamada di un studiante di dies aña na skol Uvalde ora ku el a yama 911, komo tambe e motibu pakiko polis a tarda kuarenta minüt pa por a aktua. I Prinsesa Amalia a partisipá den e sekshon di potrèt huntu ku e famia real di Hulanda. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Casi 7 millones de venezolanos han salido de su país en los últimos años, según cifras de Naciones Unidas. La cifra incluye a refugiados y migrantes, explicó en respuesta a La Voz de América a Filippo Grandi, alto comisionado para refugiados de la ONU, quien se refirió al trabajo que adelantan con países receptores y ahora directamente con Venezuela. Algunos países como Colombia, Ecuador y República Dominicana han hecho un trabajo fantástico en la regularización de estas personas. Ahora estamos hablando frecuentemente con Venezuela para ver qué se puede hacer, porque tal vez algunas personas quieran regresar o qué debe hacer el país para crear condiciones nuevamente a fin de que las personas regresen. Esto mientras la situación en la frontera entre México y Estados Unidos es cada vez más tensa, luego de que un gran número de venezolanos que han sido expulsados bajo el título 42 en los últimos días intentaran forzar su entrada a El Paso, Texas, desde un campamento a la orilla del Río Grande en Ciudad Juárez. Continuamos conversando con el gobierno estadounidense sobre cómo manejar este enorme flujo que ha impactado su frontera sur y cómo podemos ayudar a resolver la acumulación de solicitudes de asilo que ha ascendido a cientos de miles a lo largo de los años. Probablemente se trate del mayor retraso en el mundo. Grandi también se refirió al proceso para reunificación de venezolanos establecido por Estados Unidos, que ya ha permitido, según cifras del Departamento de Seguridad Nacional, la entrada de alrededor de 500 de ellos y permisos de viaje para más de 6.800. El gobierno de Estados Unidos decidió abrir canales seguros para los venezolanos. Estamos conversando sobre todos estos temas. Son asuntos muy complejos, pero las pláticas con México, Estados Unidos y otras naciones han sido bastante constructivas. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. This was the moment everything at the scene in Uvalde should have changed. At 12:10 p.m. on May 24th, fourth grader Chloe Torres, who survived the shooting, was inside room 112 at Robb Elementary and spoke to 911. Police just a few feet away in the hallway were just minutes later made aware the worst case scenario was unfolding. Chloe, along with her classmates and teachers, some dead or dying, were alone, trapped with an active shooter. It's the phone call that should have made the difference. Instead, it would be another 40 minutes until police finally enter the room and kill the gunman. Hello. I'm calling with the Are you okay? No, there's a school shooting. Okay, yes, ma'am. I have multiple units there. Are you with officers or are you barricaded somewhere? I'm in classroom. What's the classroom number? 1012. 1012. 112. 112, yes, ma'am. What's your name, ma'am? Chloe Torres, please hurry. There's a lot of dead bodies. Hold the line, okay? You said you're in classroom 112? Yes, ma'am. Please send help. You can hear injured people in the room crying out in pain. The dispatcher asks Chloe to tell her classmates to stay quiet. She does her best. You need to tell them that they need to be quiet. I am. I am. I'm telling everybody to cover their mouth. Nobody's listening to me. know how to handle these situations. My dad taught me when I was a little girl. Just help. One of my teachers are still alive, but they're shot. Less than two minutes into the call at 12:12 p.m., the Uvalde dispatcher sends an urgent message to police on the scene. 320, go ahead with that child's information relay. Officer child is advising he is in the room full of victims, full of victims at this moment. 10-4, Uvalde, can you confirm to see if that shooter is still standing or is he shot himself? If active shooter protocol had been followed, this dispatch should have triggered police to spring into action and breach the classroom. Nearly 400 officers responded in Uvalde. Chloe wanted to know where they were. How far are y'all away? They're inside of the building, okay? You just stay quiet, okay? They're inside the building. You just need to stay quiet. On the other side of the door, the law enforcement response was disorganized and chaotic. Official reports detailed a catastrophic mistake that was made. Police on scene thought the shooter was a barricaded subject and not an active shooter. Chloe's call makes it clear an active shooter situation is unfolding. Body camera footage from local and state police departments obtained by CNN shows the officers on scene knew about the phone call and that there were children inside the room, hurt and in desperate need of medical attention. We don't know if he has anybody in the room with him, do we? I think he does. He does. There were nine children. These are. said victims from 12. No, we hadn't heard that. No, we're, we're in the fours, right? This is this is building fours. Anybody hurt? No, not here. No, sir. Yes, there are. Here? Yeah. EMS in there already? No, no, sir. We have oh, the shooter's still in there. Yeah. He's in here. He's in here. Yeah. I'm just gonna stand right here. Be ready. The last contact. Hey, hold on. Last contact we had was one of our school PD officers. His wife is a teacher. She called him saying she's not. They just had a, number, a kid in room 12. Yeah, they had a kid in room 12. Multiple victims. Room 12. Prinses Amalia a participa den un sesion di portret hunto cu su famia, Rey Willem Alexander, Reina Maxima y su dos ruman muhe. E sesion di portret a wordo organisa pa Nieuwe Kerk na Amsterdam. Autoridadnan a informa cu e nomber di Prinses Amalia y Minister Rutte a sali den e comunicacionnan di e crimennan organisa. Esaki a indica cierto plannan pa un atake of secuestro. E aña aki e sesion di portret a wordo organisa diferente fecha compara cu e añanan anterior. Normalmente e dos sesion di portret tabata wordo realisa den zomer y durante weganan di winter. Y actualmente e sesion ta wordo haci ora e famia ta completamente hunto. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero keda pendiente pa un otro Magia di Pascu Live for di Salinas Department Store cu Xiomara y Ivo y tambe hopi otro sorpresanan. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te un otro biaha.